Assalomu alaykum o'rtoqlar. Sizlar bilan Amarkez Central Asia va Mod Capital'ni YouTube kanallarida ko'rishib turibmiz. Bugun siz bilan Amarkez Brokerlik kompaniyasi analitik Behzod va Mod Capital'ni bosh mentori Suhrobbek bo'ladi. Birgalikda bozorni ikki xil usulda tahlil qilib chiqamiz. Mana fundamental, Suhrobbek esa texnik tahlil bo'yicha o'zini qarashlarini aytib o'tadilar. Suhrobbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, урматтуу Mod Capital Trading Академиясынын келечектеги жана азыркы студенттери жана ошондой эле Markets брокердик компаниясынын колдонуучулары кандайсыздар? Assalomu alaykum. Suhrobbek, hozir bozordagi geopolitik holatlardan iqtisodiy yangiliklar unchalik reaksiya bera olmayapti-da, shuning uchun texnik tahlil nima deyapti? Dollar indeksidan boshlab bersangiz. Так, давайте сиздер менен бир сыйра технический анализди карап чыгат экенбиз. Так, бул жерде карасак биздин в основном доллар индексинде 4 сааттык таймфреймде отурабыз, и в данный момент 4 сааттык таймфреймде. Так, мен буну бираз бул жагырака либо бул жагырака сүрүп койгонмун. Так, давайте. 4 сааттык таймфрейм, и в данный момент караган болсок, бизде базар самый последний уровень сопротивлениясында, бул жерде бизде эмнеси бар эле, уровень сопротивлениясы бар болчу, и именно ошол уровень сопротивлениясына эмне кылыптыр, реакция алып туруп, артка обратный позиция менен бир жолу ложный пробой формациясы менен фитилин таштап туруп артка откат болуп аткан экен. Эми бул откат кайсыл жерге чейин болушу мүмкүн деген суроо да болушу мүмкүн. Бул откат бизде последний бул жактагы лоуга чейин болушу мүмкүн, да. Доллар индекси бул жактагы последний лоу позициядан ушул жерде уровень поддержкасы бар. SNR боюнча бул жерде как саппорт болуп калат, и именно ушул жерден покупка болушу мүмкүн. Эгерде ката айткан болсом, названиясын кечирип коесуздар. Мен в основном уровень поддержка катарында эсептейм. Демек, биздин в основном кыла турган ишибиз 4 сааттык таймфреймде эгерде бул сопротивленияга келе турган болсо, локальный таймфреймдеги движениялар менен ушул чекиттен лонг позиция карап көрсөк болот. Же болбосо, эгерде H4 таймфрейм ушул минимумду бузуп жабылат, ушул минимумду эле эмес, последний мына свичанын минимумун жарып жабылай турган болсо, вот бул жакта свича 98-515ти жарып жаңылай турган болсо, анда бул чекитке чейин түшүшүбүз мүмкүн экен. Бул жерге чейин түшүшүбүз мүмкүн. Если бул чекитти да пробитие кылып кете турган болсок, анда өзүнөн мурунку минимумдарга чейин баанын түшүп кетишин көрсөк болот экен бул жактагы. В основном доллар индексинде хайдын пробойный формациясын күтүп, мен өзүнөн мурунку максимумга чейин покупка көрүп аткам. Но если боло турган возможность боло турган болсо, доллар индекси 99 миңге чейин да чыгып кетиши мүмкүн, если бул жактагы уровень сопротивлениясын, вот бул жактагы сопротивленияны пробойный формация кыла турган болсо. Suhrobbek, dollar indeksi tahlilingizdan qo'llab-quvvatlayman. Hozir bizda dollar birozgina откат berib, yana yuqorilash ehtimolligi borligini men fundamental tasdiqlayman, chunki dollar hozir xavfsiz boshpana sifatida ko'rilyapti. Geosiyosiy beqarorlik fonida odatda oltin ko'tariladi, lekin ba'zi holatlar bo'ladiki, bu dollarga ham qo'shimcha jahon valyutasi sifatida o'sishiga imkoniyat yaratib beradi. Hozir Donald Trampning boj siyosati, noaniqliklar bu barchasi dollar uchun negativ fon bo'lsa ham, lekin dollarda FRS tomonidan kutilmalari ham bor, ya'ni Markaziy bank kutilmalari hozir foiz stavkalarini yumshatish ehtimolligi kamayib boryapti, chunki hozir neft narxlari ko'tarilib boryapti va bu orqali AQShdagi inflyatsiya oshishi mumkin. Agar AQShda inflyatsiya oshadigan bo'lsa va iqtisodiyot ham zaiflash ehtimolligi bor, bu ikkalasi foiz stavkalarini tushirishni istasa ham tushirishga imkoniyat bermaydi. Inflyatsiya yuqori bo'lsa, foiz stavkalarini FRS tushira olmaydi va foiz stavkani tushirish ehtimoli kechikkan sari bu narxdan chiqib boryapti va dollar indeksi bizda hozircha mustahkamlanib boryapti. Ya'ni ko'tarilish ehtimolligi yuqori deb baholanyapti. Suhrobbek, yevro va dollar juftligiga to'xtalib bersangiz. Так, евро-доллар парасында сиздер менен чогуу бир сыйра классический технический анализин көрүп чыгат экенбиз. Так, евро-доллар парасында в данный момент самый сильный уровень сопротивления, уровень поддержкасында турат. Если бул поддержка, бул минимум ценаны пробитие кыла турган болсо, анда өзүнөн мурунку минимумдарга чейин эмне болушу мүмкүн? Баанын түшүп кетишин көрүшүбүз мүмкүн. Но менин оюмча откат болот да, бир аз бул жактарга чейин откат болуп, ушул жерлердеги ордер блоктордон, мисалы үчүн ушул жердеги ордер блок же болбосо именно ушул жердеги ФВГ десеңиз дагы болот, имбаланс десеңиз дагы болот. Вот ушул ФВГлардын 50%-тарынан реакция болушу мүмкүн. В данный момент евро-доллар парасына мен бир аз жогоруга
и откаттан ушул ордер блоктон sell позициясын макул көрөт элем. Шашылбай жок. Анткени локальный таймфреймдерде мисалы 15 минуталык, 20 минуталык, 15 минуталык, 30 минуталык таймфреймдерге карасаңыздар, разворотный формациялар, модельдер, трендовый линиялар тоже берип койгон. Демек, бул евро доллар парасы 4 сааттык таймфреймдеги бул жердеги ордер блокко чейин өсүшү мүмкүн. И именно ошол чекиттен баанын түшүшүн көрүшүбүз мүмкүн экен. Surovbek, yevro dollar juftligi tahlilingiz haqiqatdan tortadi, ya'ni yuqorilash mumkin, lekin bu yerda lekin degan joy to'xtalishimiz kerak. Dollar bilan korrelatsiyani inobatga olishimiz kerak. Dollar bizda hozir umumiy fonda fundamental uzoq muddatda ko'tarilish ehtimolligi bor. Agar geosiyosiy keskinlik to'xtamasa, dollar bizda yana ko'tarilib beraveradi. Shuning uchun yevro dollar hozir noaniqlik fonida qolib ketgan. Yevropani kutilmalari inflyatsiyasi 1.7 dan 1.9 ga ko'tarildi kutilma bo'yicha va bu yevroni qo'llab-quvvatlaydi. Va undan tashqari o'rtoqlar, biz hozir bugun e'lon qilinadigan PMI ma'lumotlariga e'tibor qaratishimiz kerak. Bugun ayni bu hafta PMI haftasi bo'lyapti desak ham bo'ladi. Bundan 2 kun oldin biz PMI ni ko'rgan edik. Bugun ham yana PMI bor va bugungi PMI da biz Yevropadagi xizmatlar sektorini ko'rishimiz mumkin. Albatta, xizmatlar sektori iqtisodiyotni yuqori qismini tashkil etganligi uchun bu ham albatta yevro dollar juftligida katta ehtimol bilan yo'nalishlarni istalgan tomonga o'zgartirib yuborish mumkin. Yangiliklarni o'tkazib yubormay, iqtisodiy kalendarni asosiy kerakli yangiliklarni Market Central Asia'ni Telegram kanaliga tashlab boryapmiz. Shu yerdan ham ko'rib olishingiz mumkin va vaqtlari GMT bo'yicha berilgan. Qirg'iziston vaqti bo'yicha hisoblash uchun 6 ni qo'shasiz, ko'rsatilgan soatlarga O'zbekiston vaqti uchun 5 ni qo'shasiz. Demak, Suhrobbek, neftga qaraydigan bo'lsak, hozir ayni butun jahon, butun dunyo neftdan xavotirda. Texnik tahlil neftda nima beryapti? Ну давайте евро-доллар парасын чогуу сиздер менен Suhrobbek, eshitilmayapsiz. Так, давайте евро-доллар. Вичай нефтти бир сери анализ кылып чыгалы. Так, в данный моментте кандай формация болушу мүмкүн? Мен в данный момент нефтте 1 сааттык таймфреймде отурам. Эми в данный момент глобальный таймфреймге карайбыз. 4 сааттык таймфреймге карайбыз. Эми VTI нефть өзүнүн мурунку самый сильный и то исторически 2025-жыл 06 өзүнүн исторический максимумуна жеткен. Демек, бизде эмне формация болушу мүмкүн? Бул жердеги уровень сопротивления эң самый сильный максимум бул 78 миң экен. 2025-жыл акыркы жолу ушул бага, ушул ценага чыккан экен. Демек, ушул сопротивление пробития боло турган болсо, дальше больше fly болуп учуп кетиши да мүмкүн. Мен көз карашым боюнча, менин оюмча ушул чекиттен любой импульсивный формация болгон нерсе коррекциясы дагы болот. Бир аз коррекциясын көтүп туруп, коррекциядан лонг позиция покупкага кошулуп алсак болот экен. Но в основном нефтте покупка бай позициясын издей бериш керек, бай позициясына точка вход издей бериш керек. Но глобальный селге исторический хайлар эгер максимумдар коюп койбосо эле, ошол чекиттерден бир аз паденияга дагы учурашыбыз мүмкүн. O'rtoqlar, fundamental qo'shimcha qiladigan bo'lsak, hozir butun bozor e'tibori neftga qaralgan bilamiz va neft narxlarini oshishi deyarli butun jahon iqtisodiyotida og'ir ahvolga olib kelishi mumkin va neft narxi oshadigan bo'lsa, aytganlik AQShda ham iqtisodiy zaiflik kutiladi. Neft narxi nima uchun oshyapti? Ormuz bo'g'ozi haqida eshitganmiz. Ayni mana shu Ormuz bo'g'ozidan butun ta'minot zanjirida katta uzilish ehtimolligi bor va 20% butun dunyo ta'minotiga neft o'tadi. Ormuz bo'g'ozini yopilishi bu albatta geosiyosiy keskinlik sababli bo'lyapti. Yaqin Sharqdagi mojaro tufayli. Bu agar yaqin muddatda to'xtamasa, VTI neft narxi mana shu yaqin haftalar ichida, mana shu deyarli haftaning oxirigacha ham kerak bo'lsa, $80 barreldan yuqorida harakatni ko'rsatishi mumkin. Bu birinchi variant. Ikkinchi variantimiz esa yana mana shu 4 hafta ichida davom etadigan bo'lsa, $100 barrelga yetishi mumkin. Va undan ham uzoq muddat bo'ladigan bo'lsa 120 va bizda tarixiy maksimum kerak bo'lsa mana shu 131 gacha yana ko'tarilish ehtimolligi, xavf-xavotirlari mavjud. VTIda men hozir qisqa muddatda ham uzoq muddatda ham bozor imkon berdi deguncha bayga paysa qarayapman va bugunga ham albatta biz briefingda ko'rib chiqqandik, VTI bo'yicha kechagi ham tahlillarimiz ayni tek profitlarni olyapti. VTI hozircha butun geopolitika, butun holat hammasi yuqoriga paysa qarashni ma'qul ko'ryapti. Dollar Yapon yenasi bo'yicha to'xtab bersangiz, Suhrobbek.
Ну, так, давайте доллар японской иенасын сиздер менен бир сыйра анализ кылып чыгабыз. Так, USD иена парасы в данный момент самый сильный уровень сопротивлениясынан отбойный формация алган экен. Көргөн болсоңуздар, бул жактагы а, бир жолу реакция, мисалы үчүн бизде бул чекитте бир жолу реакция болгон, экинчи жолу реакция, пробитие, ретест и покупка, кайра дагы именно ушул линиянын өзүнөн кайра дагы импульсивный формациялар дагы көрсөк болот экен. Эми в данный момент кандай формация и кандай позиция көрүшүбүз мүмкүн? Так, USD на парасына в данный момент самый сильный сопротивление пробойной формация и последний максимум пробой болгон эсебинен ушул чекитке чейин откат бир аз и потом кайра дагы покупка болушу мүмкүн. Бул линияга чейин локальный линия трендасын чийип койгонбуз. Бул жерден көргөн болсоңуз, ушул линия трендасына чейин откат берип, и ушул линия трендасынан локальный таймфреймде, мисалы M15, M30 таймфреймдеринде точка вход бере турган болсо, исторически өзүнүн максимумуна чейин, бул чекитке чейин покупкага, байга точка вход издеген жакшы. Эгерде H4 линияны пробитие кылып кете турган болсо, анда Япон иенасы бир аз падение болушу мүмкүн. Ага чейин ушул линиядан покупкага идея издеп көрсөк болот. Hozirgi holat bo'yicha biroz xavfli hududda turibmiz. Suhrobbek ko'rayotganingizdek, intervensiya bo'lgan hudud, ya'ni bank aralashuvi bo'lgan hudud. Bu hududdan bir emas, ikki emas, 3 marta откат olganmiz. Yana xuddi shu hududdan yana qaytish ehtimoligi bor. Bozor xavotirda, lekin hozirgi geosiyosiy keskinlik xavfi ham dollar yapon yenasini pastga tortishi mumkin. Bir tomondan xavfsiz boshpana sifatida yoki безопасный gavань deymiz, yoki undan tashqari dollar ham kuchayib boryapti. Yapon yenasi ham kuchayishi bu mantiqan noto'g'ri bo'lgan bo'lar edi. Agar markaziy bank aralashmasa dollar yapon yenasidan yuqoriga paysani ma'qul ko'raman. Agar markaziy bank aralashuvi bo'ladigan bo'lsa, yaqin muddat ichida biz dollar yapon yenasida katta impuls bilan pastga ketishimiz mumkin. Markaziy bank qachon aralashadi, qanday aralashadi, bu hozircha bizga mavhum. Shuning uchun ayni markaziy bank aralashgan joyda turibmiz. Yapon yenasini qadrsizlanishi bu Yaponiya iqtisodiyotiga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun Markaziy bank albatta bu yerda aralashuv qilib, Yapon yenasini qadrini tiklashga harakat qiladi. Suhrobbek, oltin bo'yicha to'xtalib bersangiz, undan keyin ayni kripto treyderlarga Bitcoinni ham ko'rib chiqsak. Так, давайте алтын 4 сааттык таймфреймде. В данный момент кандай формацияны көрсөк болот? Алтын глобальный 4 сааттык таймфреймде бизде локальный линия трендасы бар болчу, бул жакта глобальный линия трендасы и именно ушул линия трендасынын импульсивный пробитие формациясы болуп кетти. Өзү в основном кечеги күнү биз ушул видеону тартышыбыз керек эле. Айрым бир технический проблемалардын эсебинен тарта албадык, но идеальный биз именно ушул H4 таймфреймдеги ордер блоктон прям импульсивный сел позициясын кармап алдык. Эми в данный момент кандай формация болушу мүмкүн? Карагыла, линия трендасы и последний минимум бизде тоже пробитие болгон. Бул чекиттеги минимум позициябыз тоже пробитие болгон. Демек, өзүнөн мурунку уровень сопротивленияларга чейин, допустим, бул жактагы уровень сопротивленияларга чейин ретест берип и кайра дагы өзүнүн минимумуна чейин же андан да азыраак 4830 чейин падение болушу мүмкүн. Туура дүйнө тынч эмес, бирок менин оюмча крупный инвесторлор, крупный хедж фонддор өздөрүнүн крупный позицияларын ушул прибыльный позицияда жапкан эсебинен алтын түшүп кетти деген оюм дагы бар. Qo'llab-quvvatlayman tahlilingizni, albatta shunday bo'ldi. Oltin bitta albatta bizga orqaga korreksiya berdi. Endi yana yuqorilash ehtimoligi bor, chunki keskinlik yumshamayapti. Keskinlik yumshamas ekan, oltin bizda qo'rquv indikatori deymizmi, bizga bu o'sishni ko'rsatib beraveradi. Kripto treyderlarni xursand qilsangiz, Suhrobbek hozir Bitcoinda nima bo'layotgani barchaga qiziq. Aynan texnik tahlil nima deyapti? Так, биткоинде в данный момент азыр болгон ситуацияны сиздерге көрсөтүп берейин. Карагыла, самый сильный уровень сопротивления в данный момент пробитие. Бул дегени в данный момент 70 миңде турат биткоин ценасы и самый сильный уровень сопротивления и андан тышкары локальный линия трендасы. Бул чекиттен чийип берем. Глобальный флеттин ичинен рынок чыкканы аракет кылып атат. Бул жерде бизде глобальный флет движениясы бар. Вот ушул флеттин ичинен чыкканы аракет кылып атат. Бул дегени любой импульсивный формациядан, любой импульстон коррекциясы болот дегени. Демек, биткоинди так
как минимум ушул флеттен чыгып кетсе эгер, өзүнүн размеринче жогоруга өсүшү мүмкүн. Допустим, вот ушул минимумдун размеринче биз жогоруга көрүшүбүз мүмкүн. Бул где-то бир бизде кайсы ценалар болуп калат десеңиздер, где-то бир 81 миңдерге чейин чыгышыбыз мүмкүн деген в данный моменттеги анализ. Азыр мен именно 81 миңден покупкам бар болчу, но take profit менен жабылып калыптыр. Demak, kripto bo'yicha menda fundamental informatsiya yo'qligi uchun albatta bu haqda gapirib bera olmayman. Lekin albatta Suxrobekning texnik tahlillari ko'p holatlarda bizga o'xshab berayapti va qo'llab-quvvatlovchilar, rahmat aytmoqchi bo'lganlar Mod Capitalning YouTube sahifasiga ham o'tib, like va kommentlar yozish esdan chiqmasin va Market Central YouTube, Instagram, Telegram kanallariga obuna bo'lishni unutmanglar. Barchaga rahmat o'rtoqlar, kuninglar xayr o'tsin. Suxrobek, sizga ham alohida rahmat vaqt ajratib mana shu tahlillaringizni bizni va sizning kuzatuvchilaringiz bilan ulashayotganingiz uchun. Videoni o'tkazib yubormaslik uchun o'rtoqlar YouTube'da qo'ng'iroqcha bor, ana shu qo'ng'iroqchaga ham bosib qo'yadigan bo'lsanglar, videolarni hech qachon kechikib ko'rmaysiz. Ayni vaqtida ko'rgan tahlil, vaqtida ishlab beradigan tahlil bo'ladi. Salomat bo'linglar. Барыңыздарга рахмат, өзүңүздөрдү ден соолугуңуздарда абайлаңыздар. Тинч болуңуздар.